yung kan de wana de meme de nana request na nande tare po na ita ko te kana te yo kaya bubusi de kuna there was Jesus pakati karaw ya kaya na was ay kay kaya nang mga pera na pe na darbon de tayo kuna tayo am meme de nano ya kana kwan tayo kuna te karaw ring me kan ya ka wato banam ka te karaw de ja ke me kuna mara ko tang iria pa irian ka te karaw ya kaya na mouse akana nang pera na ko na makur au kanda nga pa inanon de magur ya sana karoro ya raka penen temero inanon spangaran ako ay kako kokor ayo ko na maro katang dia Every time I try to make it on my own, every time I try to stand and start to fall, and all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing to the ground, when the friends I had were nowhere to be found, I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing wearing the broken pieces.
taku maneveni kuna ia. Atain the Pathfinder. Kota amota i hau. Ngai on de mina ki totoki. O ko spending tangira tiota. Enge pa sina kona ko inanon tiota. Enge pa aure metara nora te pa yarik irarikira. On nota paninira. Me nkana akia tioni me kiroura. On kanye saki nora hape. O sina kona ko inanon tiro. Ngayare te dai yo asabu pusia no ta pena ko ataira. Ina ata iora. Ntero basina kona ni mga kota tiota anya na ko yake irarikira. Ntadekinna oni makuria pena ataki o ina nura ki ano ata tieswa yora ntatemenira na o mente kunanya usira na kon detai wabiro di minisi minti o wanwa sina na ko yang ana kain bondi nga yeso ina pe khosu mon kanya de memete nanon tinga po ngayo o etakute kan kuna ya na ne na ko ira pa otan taura ngana yei te taura ayota ina non diro tong o ina kona ni kota tapon kapene sina ka meura ngane ngoran manivente arene ayo te atani kiripes te kuna na be meria kind the keepers of the faith o era ira ngane te kuna ayo ata pun kain bondi ga era ira pa pun nga ya na pa ngane ya mwan na ne ya inanon aya pa mare ya mwan
aimless life filled with sin, I wouldn't let my dear Savior in. Then Jesus came like a stranger in the night. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more dark, no more night. Now I'm so happy, no sorrow in sight. Praise the Lord, I saw the light. Just like a blind man, I wandered alone. Worries and fears I claimed for my own. Then like the blind man that God gave back his sight. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrow in sight. Praise the Lord, I saw the light. I was a fool to wander and stray, for straight is the gate and narrow the way. Now I have traded the wrong for the right. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrow in sight. Praise the Lord, I saw
Ora tengai wa bi merwewa roi de minisa e po roi te awa ruewa. O yengan de wana me medinano re asani ko hasne te yei me na kanako de wana mo ara anene mainas kanako ayon kai sana kata ora kunana. O kana ta ora ngani ya kanako ana ba yere de tayo sina kameura ngora mo. To wana te anene meire ya kain meire ya kain te kurubundani harania ba the Stadler brothers. Kuna ya yonganya tako ba ko kaisagaki mendaran te sip te day. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Lay aside the garments that are stained with sin and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? I see what we know what the minister mankai o po roi te awa ruaiwa. Ngayaren ganaro na ba bunia im kate kiroi ki kuna me kwa ngoraya ki tam kate kiro memete na nom sarne memete na nom irona. Hasa da roi ngane ne pusmai kon tayo. Me eta ku te akan te memete na ko asin tayo. Mary Hope Radio ya pupusi kadanga no memete na no re Yesu ki ngine pai ne kapene. Are kunan basta karepa. Pai bun banau ne kate kiroi na ko ya ukaro amane yon ayetapo ABC. Australia o rotuma o yeri sana me meta kate kiroi na koia na siu o bu yon na bera e Christmas o ibun na koim na be te saka na ko bana ena te kiroi kan wanda ngaina o arangaina ayo o ya ka meurang kane te waruta kapunare men te tapane koroni ra me yai te mone ka meuri o te mone muangare na be na koim na nda meron te ngapo ngai ko meuri o kuna mara kwa tangiria pana iria na banam ka te kiroi na ko ya musun ta pai ka ko agora ke kwasta na manevei ena tang te kuna yo meta kanda nga monte bes pana rosi ta pun ka bene kan on musapa te kukurei o te rau o te merung ina non tanga ina te kiroi na be gora baringa ko ringira sna be na ben te kiroi ra rikim Rama
nga ay kay dikirige na kain na kotari na konando siya tay na ine ang maupo. Kain na no kitabo ay kanan no ipukiya ay ne ipugin kabungan jeroki ame nga rawain tayar ya kain na no ya. Kain na wan tiran na isak tito otiro kya na no rai ipukiya ay ne ay ka ara kin na ine ipugin merungiya ay na metaya para me nga rawain tirei. Mandikin kain no kotari ay kapo asna merung diki anturan pai inano ni meura. Children with the lamb and lion will play, and all the earth will be so filled with his great glory. No more crying, for our tears are wiped away. In all his glory, not just a Savior, but a reigning King, coming soon, and the whole world will be witness. Oh, be ready, for he is coming soon. Sibia pen in Nora in the Roy, Imahinokina. Manavin Danane coming soon, Mary Hind the Redeem Courage, young Anita Cowring. O Takata Roy Neb, Pasapakayan de Taye. Ye wake Garawak. Wotan de Rongro, Captain de Rongro, water takinana. Panong what tapona, Nakotapona. I have one of Penuk. I had it raw Horan and Ting upon a. Au Candaninga, Pacomacuri and Anandam Candaninga, or in anonymum, but there had the Payakona Haraya. Kanaro na pa, yakan nyo kiyam sa kamyaw. Wanda kakawa karonimek, sinonimekin na, o sinonimekin na depay, sisway noria, mes kakaway na nun narakaandanin nga, o antepe ni kariyariya, pandita ito wanawanin na punro. Sinan ako ni kanya de warbata na mes, sa ako na naikan nyo kinakoy myesu, ningay detay, sinoki ay nakoy na. Manunga
kasira tanang rauro ikanoki ngai la koi inai yungai mai ai te keu kai poni ma ke ni reu rau re na koi kitani ko e ka mai mai ma te ikanoki na kan Yesu ikanoki ko Yesu ai kasira tangi rauro ikanoki ngai na koi ikanoki ngai na koi Wande wane Dr. Johnny me kunana. Ngana ko tawana kindira wawata. O yeite menna e khandi kina koyem. Ya ki kana koyem tawasinam pa tawasinam to mena Yohanna pe to mena makin to mena meraki. Me yeri ki menna monta kana koyem. Yesu ndai na koyem mena darikim. Menda beta yosa ki mo veteya. Pas veteya mo ara ursu bana pokira. Me mane bente anani aka urangire na nunte ngapo ngai. Kana ko tawana kindira wawata uringa. Yeite menna monte rangi ni kandi kina koyem. Ayarante nga po ngayon sa kaskuan na rayang. Sinatapo mo arana. O ni vete pa na po kira. Yay teki po rin ang tamero. Arin meta yung isua. O kipo na isua. Yang ano ko takanda ni nga rin. Kung nabibiti ako na ukukurya. O ako nakaraparepe. Pa inaongo. O ay nakaya ka ko.
Ngayon, hindi nga po ngayos na team ito. Nikakatikira rin anong meron ta ngayon ay kaysa rin pakain na. O rin kita sa mga kuro kanta nga pa. Kata-kata kayo nanon na mga office kita. Kata din na kayo nanon na metaro. Ay po si Uwari kita minisa po right tower wewa. Ngayon, si Piyaka kita karay kaya ka ngay. As kariki ang kay para tanay ngay rakain ni Kiribes. Titay ni Kiribes. Uring nga rin kanako tayo ni Kiribes. Inako na pe. Hindi kita kangangan ako yung kanaro na ba? Kutawaron namtay yan. Pajeso yang anira na peratay. O yang ana petitay yari sana ko na yay na pusmayak. O sana ko na hanap na pusmayak. Na yaron anatay no. Kaya nga titay na kuya tiputan na metamaki kan no. O ang kaya po natay. Jeso ni kayo na metaron na nakakita war no. O ya po ni na mga oki. Ang yan karapurapi o metang kaya mo na natay pa. Ya kwa wata karaki. Hari estan dede akinak hari naroko tiya kan kami unati onap. Me apod na kinabe ko na ninti ak. Ngayari sinaki oy mga mengo je sangranda yai. Me sinayang oy ba sinarik. Pakain titayari. Ngayari titayo sina kami ora ng orang kan be in time pa kapianen nara anen inanunta meron. Tinga po ngay kay sarokon tukin nara awa ni memetin na. Life at best is very brief, like the falling of a leaf, like the binding of a sheaf, be in time. Fleeting days are telling fast that the die will soon be cast, and the fatal line be passed, be in time. Be in time. Swiftly by, death and judgment draweth nigh. To the arms of Jesus fly, be in time. Oh, I pray you count the cost, ere the fatal line be crossed, and your soul in hell be lost, be in time. Just too late, be in time. Sinner, heed the warning voice. Make the Lord your final choice. Then all heaven will rejoice, be in time. Come from darkness into light. Come, let Jesus make you right. Come receive his life tonight, be in time. Time, be in time. While the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late, be in
Tita inga itin ngara di minis simin tiawa ruaiwa. Ayuna banganya ra tayo mo aresta mga rako na bayan tukin na wan na memetin na no. Sekarang pa yan asan Ronnie rin nanon tita iya. Yung kuya ko tapin memeta kanda nga patawa ko na Ronnie rin nanon. Ni mawawa. Ni ko taki me. Mga tiawa ni mewa hindi pa kantay. Tikira ni kapian ni kiran tiawa ayo asa na timeto ang kanyang sigularikim. Inanon kanuan na ra kay ngapong. Inanon ta meron tayo ngapong ngay. Ngayari tira tabi mo ako makuriya inanon ta ngay na yung puwen ako sukunde mo nga. Kaya na kwaro ko inanon namtapa ng makuri. Panahon ka tikiroy na ko. Sinapenan tikiroy, sinapenan ng kukuray. O ni karoy pangar. Nakon ara kapianin tamero. Eta ko titaya ka ba? Iyak ito kita tamero. Metaba iya kakawag. Ara kapianin tamero. Nangin tamero. Ari karon karawakin. O titayo sa nakamero ang kanya ng ora. Mayroya. Tanda nene. Akya na mga daysirang kanya. Kunaya one in Christ. Pa dayta ng oram. Katikirawam kautan meta minanantangay na ay.